Dipartolu do dirina, na gabe pangoloi do ibana paima mate, pola tung mate parsilang. Alani i do dipatimbuk Debata ibana, jala dibasabasahon ibana goar na sumurung, asa na sagoar, asa somba tu goar ni Jesus nasa bulu ni tong, na di banua ginjang i dohot na di tano, nang na di bulu ni tano. Jala asa nasa na marsoara marhatopot: Jesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni Debata. I ma sahali. Ia Tuhanta na marlas ni roha di pesta sadari on. Ganup taon do dipatupa angka huria-huria na di sandok portibi on parningotan di pesta hanaek ni Tuhanta Tuhan Jesus. Aha do tujuanna? Marhite parningotan i naeng tangkas jala suan tu roha ni sude angka na porsea bahwa Jesus naung mate jala na mangolu jala na manaek tu banua ginjang i, i ma na olo tu siamun ni Debata Ama i laho paradehon inganan di angka na porsea. Parningotan i mamboan sada kepastian di angka na porsea bahwa ndang portibi on hape tujuan ni ngolu, ndang olat ni hasiangan on hape parngoluon ni angka na porsea. Alai marhitehite hanaek ni Tuhan Jesus i, gabe diungkap ma nuaeng sada kepastian di angka na porsea bahwa saut sian hasiangan on adong do ngolu na imbaru. Adong do inganan na imbaru. Adong do tujuan na imbaru. I ma banua ginjang, inganan hasonangan na saleleng ni lelengna, na hundul di siamun ni Debata saleleng ni lelengna. Asa parningotan i hamu adong gabe paingothon hita do i tu na nidok ni Jesus di Johannes 14 i. Didok do disi: Ai torop do inganan di bagas ni Bapa. Di dia do i na nidokna? I ma di banua ginjang. Alani i do ibana borhat tu banua ginjang, tu bagas ni dame na pinature ni Jesus di bagas ni dame. Inganan jala na porsea. Aut songon i dohononku ma tu hamu, na laho do ahu mangaradei inganan di hamu. Jala laho pe ahu mangaradei inganan di hamu, sai mulak do ahu mangalap hamu, asa rap hamu dohot ahu. I ma kesaksian ni Bibelta i. Barita na uli na mamastihon ianggo taringot tu hanaek ni Tuhan Jesus tu banua ginjang i, paradehon inganan di angka hita na porsea. Na paduahon, laos dipatuduhon hanaek i do anggo haroan, paboa na sirung do ulaonna saleleng ni hasiangan. Alani do di buku Johannes 14 i, di na manghata partadingan ibana tu angka sisean i, didok do: Na laho ma ahu, jala huboan ma sada pangantusion di hamu. I ma Tondi Porbadia. Porda Tuhan Jesus hundul tu siamun ni Debata laho parade inganan di angka na porsea. Jala na ro ibana muse, songon hata ni Johannes 14 ayat 3, laho mangalap asa rap hamu dohot ahu. Hata Tuhan i mamastihon paboa adong do sihirimon ni angka na porsea inganan naung pinarade ni Tuhan Jesus hasonangan saleleng ni leleng. I do paradeon na manaek jala borhat do ahu, alai na ro ahu muse mangalap hamu. Mangalap hamu na nidokna, i ma angka na porsea, asa rap hamu dohot ahu. Rap do hita muse dohot ahu. Hamu angka dongan, tajaha do di epistelta nangkin, di na sintong ni pandohan i. Ai didok do di epistelta i, dung marumur si Jesus 365 taon, dung marumur si Metusalah 65 taon. Rap dope muse 300 taon. Ai marumur angka boruna dohot angka anakna. Di Barita na Uli dipaboa do disi, dia si Enok kepastian paboa hita pe songon nasida dohot songon Tuhan Jesus do. Ro muse mangalap hita, mangalap angka na roha, angka na porsea di Ibana. On ma barita ni hata na i. Asa tarsurat barita na uli di hata na i ni Tuhanta Tuhan Jesus sian hamonangan, haheheon, jala tarsurat dohot sian hamatean. Jala tarsurat muse nang dohot di harorona marhite-hite na laho. Sude do angka rangkaian peristiwa i patuduhon paboa hanaeon ni Tuhan Jesus mangumpahon hamonangan ni angka hita na porsea. Ai didok si Paulus do i, ia haheheon ni Kristus Jesus sian hamatean i gabe songon patuduhon ni hita angka na porsea i. Ia hanaeon ni Jesus tu banua ginjang i, apalagi Ibana jala na ro Ibana muse mangalap hita, mangalap angka na porsea i, asa rap Ibana dohot hita. Didok nangkin asa rap hamu dohot Ahu. On ma angka parningotan di hanaeon ni Tuhanta. Aut sudena ndang adong peristiwa hanaeon i. Songon na nidok ni Apostel Paulus di 1 Korintus 15 i. Hambar ma barita na uli. Gabe parhata gabus ma hami, ninna si Paulus. Aut sudena ndang tutu hehe ma Jesus. Jala ndang maek Ibana tu banua ginjang. Jadi dia baru turun yang terposik. Jadi dohononta ma songon pandohan ni halak Siberuk i, olat ni tanoman i ngolu ni halak Siberuk i. Ditiupi daging na usus i do angka na porsea i. Gabe so ada sidiri. Asa molo masa angka hamatean, masa angka parungkilon, lam tamba ma sitaonon ni angka na marungkil dohot angka na marsitaonon. Ai ndang adong sijirimonna. Paboa ndang adong do ngolu ni Tuhan. Ndang adong be sijirimon ni angka paboa salpu ngolunta sian hasiangan on, nunga diadiri Tuhan i ingananta songon Ibana na manang i. Songon i do muse angka na porsea i togihononna rap hundul di hapangsan ni Debata. On ma tanda na uli. Baen sai pos ma urusan mangolu hita, ndang marsisol, ndang marsadi hagigionta di pansalongan dohot Tuhan. Asa mangolu pangkataion, jala asa mangolu nang haporseaon. Huhut manilo dohot mongos naung diadiri Tuhan i do inganan di hita na porsea. Alani i, amang dohot inang, peristiwa hananaek ni Tuhan i, ida-ida ma kuaso dohot hamagoan na pinatupa ni Debata Ama i, na dipatupa Debata do Tuhan Jesus. Dipatupa songon na pinatorang ni Apostel Paulus tu huria ni Filipi. Digombarhon do hamu angka dongan disi songon dia partilaunta. Digombarhon do nangkin i, beha Ibana asa dipatupa marhite sian haserepon ni roha. Dipaboa do nangkin di bagasan turpuk i hamu angka dongan. Ibana na sian ginjang, na luat sian hasangapon i, na perupa ni Debata Ibana. Alai ndada songon na diboto dirajumi rohana ulos ni Debata. Ndada dirumami do dirina, jala disolukhon rupa ni hatoban. Gabe suman tu jolma Ibana, jala suman jolma dapot Ibana. Dipatuduhon do dirina, jala disolukhon rupa ni hatoban, gabe suman tu jolma. Dipatuduhon holan gabe pangoloi sahat ro di na mate, sahat ro di na tarsingkir. Sude na pinaboa ni si Paulus i marhite turpukta i manggombarhon paboa na talu jala na mandok Ibana manjalo. Ai dipatuduhon Debata Ibana sian alas ni saluhut. Alani i, angka dongan, di parningotan on, naeng aha do idaon berengonta tu ngolunta? Molo tadok nangkin hananaek ni Tuhan Jesus di banuanta, i ma paradehon inganan di angka na porsea. Songon na nidok nangkin di Johannes 14 i, ai borhat pe Ahu parade inganan di hamu, ninna di ayat 2 di bindu 14 di buku Johannes. Parade inganan di hamu. Nuaeng pe nunga rade inganan i di angka na porsea. Aha do dalanta asa horas hita sahat tusi? Asa sahat hita marpagunahon inganan naung pinarade i, inganan hasorangan i? Aha do dalanta asa boi hita rap hundul dohot Jesus di harajaon ni Debata? Amin. Ditogihon do Di parlimotan on do. Begitu. Ingkon songon parrohaon ni Kristus Jesus. Parrohaon. Ingkon songon parrohaon ni Kristus Jesus. Parrohaon. Dia ma nangkiningan na nipaboa ni Tondi i? Na manungkun hita, mangajari hita, asa songon parrohaon ni Kristus Jesus. Parrohaonta, parngoluonta, parsaoranta. Na parjolo ma i ma Jesus na olo martolop ni roha, marserep ni roha. Ai di bagasan tingki nangkin didok do hamu amang dongan, dirumani do diri, disolukhon rupa ni haduan. Gabe sumardolma ibana, jala hurang jolma dapot ibana. Dipaboru do dirina, nang pe Anak ni Debata ibana. Nang pe rupa ni Debata dapot di ibana. Alai dipaboru dirina, gabe pangoloi sahat ro di na mate tarsingkal. Memang na borat do ulaon i, pangoloi sahat ro di na mate tarsingkal. Jesus Kristus. I ma pomparan ni tolap ni roha i. Dohot pomparan ni haserepon ni roha i. I ma pomparan ni haradeon na paboru diri i. Dihanjahon rohana nang pe rupa ni Debata hita. Alai paboru diri, paserep roha di bagasan hatoguon ni roha. On ma na parjolo na ingkon jumpang di hita, ia naeng sahat jala marjambar hita di inganan na pinangaja ni Tuhan di banua. Rade patolop roha, marserep ni roha, paboru diri. Sahali ni na adong dope jumpang kesombongan manang ginjang ni roha, na maol do. Sahali ni na adong dope mate teal, kosong teal ni roha, na maol do. Alai halak na paboru diri, halak na serep roha songon Kristus Jesus, i ma halak na sumuarahon dirina saleleng di hasiangan on. Di bagasan parangan, di bagasan parsaoran, di bagasan parpudi, di bagasan pambahenan sandiri ni tingki on. On ma pomparan ni na paboru diri songon Kristus Jesus. I do pake didok, ingkon mangoloi. Taida be hamu angka dongan. Songon i ma nang dohot pomparan ni pangoloion. Ndada pangoloion dongan. Alai pangoloi parrohaon ni Jesus gabe pangoloi sahat tu hamatean. Dipatupa Jesus pangoloion. Nang pe diujungi sibolis do ibana di Jerusalem, hot do pangoloion. Nang pe hamu angka dongan, ditaruhon ibana parsatangahon, ndada manigor na girgir ibana, manggugut hasangapon dohot hamuliaon, hot do pangoloion. Jala pangujuna tongkonan, i ma sahat ro di na di toru songon girgir pangoloion. Sahat ro di na sidang gantung di hahonan sidang. Sai Tarida do pangoloion. Ndada na so horas ibana tadiri mardosa-dosa. Surusuruan do ibana. Alai asa naung sinangkapan ni Debata hami, pagabung saluhut manisia tu portibi on sian dosana dohot sian hamargonon. Gabe pangoloion ibana. Diparearean ibana. Dipijoli do bohina. Alai gabe pangoloion ibana di parsuruon ni Debata. Ndada pangoloion paksaan. Ndada na naeng mambuat roha ibana di pangoloion. Alai pangoloion na tulus do i, pangoloion na pus, pangoloion na mamolin sian unduk dohot sian unduk. Songon i ma pangoloion ni hita. Mangoloi, mangulahon na nidok ni Debata. Mangoloi pasahathon na pinangido ni patik ni Debata. Mangoloi, mangulahon aha na nidok ni Debata. Di bagasan ngolu. Lapatanna, sandok pangoloi pasahathon roha ni Tuhan i. Ida ma si Abraham, ida ma na si Isak, na dipomparan di angka sian i. Jala marhite pangoloion nasida do gabe sahat nasida na targoar Ompu ni na ronsi. Sahat nasida be tu hangoluan na parjolo i. Songon i ma angka dongan pangoloion na niigil ni on. Siulahononta asa sahat hita gabe parhundul di inganan na pinarade ni Jesus na mangalean. ingkon pasahatonta barita na uli tu sude inganan dohot goarta na humaliang. Hita ma nuaeng angka dongan gabe pangoloi pasahathon, mamboan barita na uli, panarathon barita na uli, pasahathon barita harajaon ni Tuhan i tu sude angka dongan, tu ganup jolma, tu ganup nasa na adong di hasiangan on. Alani do ganup ari parningotan di haheheon ni Tuhan Jesus, sai diakuhon hurianta do huria pamintup tu ulaon liturgi. Asa marhite hita angka pangkuri haporseaon na pinapungu ni sude ruas ni huria na porsea i. Borhat ma i angka parbarita na uli. Tulus ma angka ulaon sendiri. Asa sahat barita na uli tu angka na ro tumanda eksklusif. Asa ganup pangkataion Jesus Kristus do Tuhan. Sangap Debata. Alani i angka dongan, hita pe, hita na tarpatupa hita di ingananta, di luatna, di lingkungan ni parharajaon. Disi ma hita mamboan sinolta barita na uli, patangkashon tu angka donganta na ro tumanda eksklusif i. Marhite pardanganta, marhite pambahenanta, marhite pangkulinta, marhite parsaoranta na gabe tiruan di nasida be. Marhite i haru do